Prynhawn da a chroeso i sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd y sesiwn yma yn canolbwyntio ar bioleg TGAU ac yn cael ei rhedeg gan Finne Misgawmyn o Ysgol Bro Teifi. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud, lle byddaf yn mynd trwy'r cynnwys perthnasol. Os oes gennych unrhyw gwestiwn, defnyddiwch yr adran holi ac ateb a byddwn yn ymdrechu i ateb eich cwestiwn yn ystod y sesiwn. Bydd y sesiwn yn cael ei recordio gyda'r recordiad ar adnoddau perthnasol yn cael ei uwchlwytho ar wefan e-sgol yn yr ardal Carlam Cymru. Prynhawn da i chi gyd. Heddiw mi fyddaf yn edrych ar dosbarthiad ac addasiad sydd yn rhan o uned 4.1 os ych chi'n astudio gwyddoniaeth drwyradd a rhan o uned 2.1 os ych chi'n astudio bioleg. Allwch chi weld fan hyn bod e'n rhan o'r papurau bioleg 2 ar gyfer drwyradd a papur yma uned 2 amrywiad homeostasis a microorganebau arholiad i TGAU bioleg. Edrychwn yn gyntaf ar dosbarthiad. Mae dosbarthiad yn golygu rhoi organebau mewn grwpiau. A falle allwch chi feddwl yn gloi am ble byddech chi'n rhoi'r arth wen a'r Sphinx Maco. Pa grwpiau, sut byddech chi'n dosbarthu y ddau yn un fel hyn? Symudwn ni ymlaen. Mae angen i chi wybod beth yw ystyr dosbarthiad, sut mae organebau wedi rhannu i'r prif grwpiau, y system fainomaidd ar gyfer dosbarthiad a pwysigrwydd enwau gwyddonol. Felly sut rydym yn dosbarthu? Rydym yn defnyddio nodweddion morffolegol, welwch chi fan hyn, morffolegol, sef nodweddion ffisegol yr organeb. Oes ganddynt asgwrn gefn, oes ganddynt cennau, oes ganddynt blu, oes gyda nhw adenau. Chi'n gwybod bod ceffylau a ystlum yn rhannu nodweddion gyda'i gilydd a gyda ni, er enghraifft. Ac hefyd ni'n defnyddio dadansoddi DNA. Ni'n defnyddio dilynanodi genynol i gadarnhau bod organeb yn perthyn i grŵp neu i'w hael ddosbarthu mewn i grŵp arall. Ni'n edrych ar y DNA i weld os bod tebygrwydd i gael. Wedyn ni yn rhannu yr anifeiliaid yn defnyddio dosbarthiad mewn i 5 deyrnas gwahanol. Maen nhw'n mynd mewn i bacteria, organebau ungellog, anifeiliaid, ffyngau a phlanhigion. Felly ni'n defnyddio dosbarthu fel ni'n newydd gweld fan hyn, ni'n edrych ar y nodweddion ac yn edrych ar y DNA i ddosbarthu nhw mewn i'r grwpiau gwahanol yma. Dim angen i chi wybod llawer am y grwpiau, ond mae angen i chi fod yn ymwybodol o'r 5 deyrnas gwahanol. Ac wedyn, ni'n rhannu nhw'n bellach. Ni'n edrych ar y nodweddion yn bellach, a ni'n gallu rhannu nhw mewn i grwpiau penodol. Y prif grwpiau fan hyn sydd angen i chi fod yn ymwybodol ohono yw planhigion ac anifeiliaid. Ac wedyn, ni hefyd yn rhannu nhw eto mewn i planhigion blodeuol, fan hyn, anflodeuol, sydd yn y gair bod nhw'n cynhyrchu blodau, neu ddim yn cynhyrchu blodau. Mae yna enghreifftiau i chi fan hyn. Gyda anifeiliaid, yr peth gyntaf fe byddwn ni'n wneud yw dosbarthu mewn i vertebratau, bod ganddyn nhw asgwrn gefn, fan hyn, neu invertebratau, does dim asgwrn cefn. Y system fainomaidd. A gallwch chi roi enw gwyddonol pobl dynol? Odych chi'n gwybod yr enw gwyddonol am lew? A ydych chi'n gwybod enw gwyddonol am unrhyw blanhigyn o gwbl? Meddyliwch am funud. Fe allwch chi weld enghraifft fan hyn, a beth ych chi'n sylwi am y ffordd mae fe wedi cael ei ysgrifennu?
Beth sy'n wahanol am y ffordd mae hwnna wedi cael ei ysgrifennu? Nid ond y ffont. Dewn ni nôl at y cwestiynau yma. Carolus Linnaeus nath rhoi'r system bainomaidd at ei gilydd. A mae angen i chi gwybod bod ni yn defnyddio rhain i ddosbarthu a rhoi enw bainomaidd i bob peth byw. Gallwch chi greu niwmonig i helpu gofio'r drefn. Mae rhaid bod chi'n cofio teyrnas ffilwm dosbarth urdd teulu genws rhywogaeth. Yn bersonol, rwy'n hoff o ddysgu rhythm, iawn? Dwi'n rhoi rhythm bach i ni'n teyrnas ffilwm dosbarth urdd teulu genws rhywogaeth. Mae rhaid bod chi'n gallu cofio hwnna yn y drefn cywir, ac felly bod yn werth mynd drosodd a drosodd fel ych chi'n dysgu can, enghraifft. Okay. Felly byddwn ni'n rhoi yr organeb, y rhywogaeth, mewn i'r deyrnas perthnasol, wedyn i'r ffilwm, wedyn dosbarth, wedyn urdd, teulu, genws a rhywogaeth. Fan hyn, byddwn nhw'n rhywogaeth yr un peth. Mae genws yn golygu bod nhw yn agos iawn at ei gilydd, ond ddim yr un rhywogaeth, ddim yr un species. Ac felly, y bellach nôl ewn ni, y llai sydd gyda nhw yng nghyffredin a'i gilydd. Okay, so mae hwn bach fel edrych ar cyfenw, a wedyn hwn fel enw. Dyma enghraifft arall i chi. So'r genws a'r rhywogaeth. Dyma beth sy'n cael ei ddefnyddio i roi'r enw bainomaidd. Yr genws a'r rhywogaeth. So fan hyn, gyda'r genws a'r rhywogaeth, dyna beth sy'n rhoi yr enw bainomaidd, dau enw. Ac felly, allwch chi feddwl eto, ydych chi'n gwybod yr enw gwyddonol am bobl dynol? Fydd e'n gallwch weld bod fi wedi rhoi G mawr a rhy fach o achos bod y llythyren gyntaf yn un fawr a hon yn fach. Bob tro. A dyma i chi rhai esiamplau. Nes i ofyn gynnau os ydych chi'n gallu rhoi enw gwyddonol llew, a gallwch chi weld fan hyn Panthera leo. Mae fe'n rhan o'r genws Panthera a'i rywogaeth yw Leo. Chi'n weld fan hyn, mae cath yw genus Felis a domesticus yw'r rhywogaeth. A wedyn fan hyn ci, rhan o'r genus Canis ac ei rywogaeth yw Familiarus. Does dim rhaid i chi gofio enwau penodol, ond mae angen bod chi'n gallu edrych ar yr gwybodaeth a gweld y gwybodaeth fan hyn a'i dadansoddi a dewis y pethau perthnasol. Felly, falle byddai'r cwestiwn yn gofyn i chi, beth yw ffilwm? Okay, heb roi hwn i chi. Beth yw ffilwm Panthera leo? A byddwch chi'n cofio teyrnas ffilwm dosbarth urdd teulu genus rhywogaeth, a byddwch chi'n gallu defnyddio hwnna i cofnodi'r gair cywir. Rhaid enghraifft i chi fan hyn o daffodil gwyllt a dafant. Fewn ni'n gofyn gyda os ydych chi'n gallu enwi unrhyw blanhigyn o gwbl. Falle bod chi'n cofio erbyn hyn, mae'r enw fainomaidd a'r pobl dynol yw Homo sapiens neu Homo sapiens. So pam mae'n defnyddio enw gwyddonol o gwbl? Llwch chi feddwl pam bydden ni'n defnyddio enw gwyddonol? Pam bod angen rhoi enw arall ar lew pan gallwn ni jyst gweud llew? Pam os na enw gwyddonol am dafad pan allwn ni jyst gweud dafad? Meddyliwch chi am funud. Os ych chi am gwasgu pause fe gallwch chi, dwi'n mynd i rhoi'r atebion nawr. So mae'n helpu i adnabod a dosbarthu. Mae'r un fath ledled y byd yn unrhyw iaith.
Oherwydd gallwn ni feddwl am llawer o ffyrdd gwahanol o weid llaw falle yn yr ieithoedd 'y ni'n siarad yn barod, ac felly mae angen bod yr cymuned gwyddonol yn gallu gwneud yn siŵr bod nhw'n sôn am yr un peth. A mae'n osgoi dryswch neu ddyblygu wrth sôn am yr organeb mewn gwahanol ieithoedd hefyd, fel fi newydd dweud. Felly byddwn ni'n defnyddio panther y Leo pan ni'n siarad am llaw yn lle gweud llaw, Leo, lion ac yn y blaen. Edrychwch ar y gwestiwn yma nawr. Mae'r diagram yn dangos planhigyn o'r enw Draenen y Camel, a mae'n rhoi enw gwyddonol i chi. Nodwch yr enw genus ar gyfer Draenen y Camel. Treuwch y cwestiwn yma nawr a na i roi'r ateb i chi mewn cwpl o eiliadau. Os nad ych chi'n barod i gael yr ateb, allwch chi gwasgu pause nawr. Dyma'r ateb. Yr genus yw'r un gyntaf, y rhywogaeth sydd fan hyn. Os bydden nhw wedi gofyn am rhywogaeth y planhigyn, byddech chi'n dweud y gair yma. Os bydden nhw wedi gofyn am yr enw fainomaidd, byddech chi wedi dweud yr holl beth. Dychwch ar hon. Mae'r ffotograff yn dangos draenog, a mae nifer o enwau cyffredin fel draenog a mochyn y coed. Edrychwch chi ar y cwestiwn a byddai'n rhoi'r ateb i chi mewn rhai munudau. Gwyliwch fan hyn bod angen dweud doi peth. Dwi'n mynd i roi'r ateb so os chi eisiau gwasgu pause fe gallwch chi. So y deyrnas mae'r draenog yn perthyn iddi. Dyn nhw ddim wedi rhoi'r gwybodaeth yma, ond mae disgwyl bod chi yn gwybod y deyrnas, y 5 deyrnas gwahanol, ac felly byddwch chi'n gwybod bod hon yn anifail. Fe gallwch chi hefyd rhoi'r lladin. Gallwch chi ddweud animalia, neu gallwch chi ddweud anifail yn iawn am un marc. Y genus, gobeithio eich bod chi'n cofio o'r cwestiwn ola. Mi fyddwn ni'n edrych am y gair cyntaf, yr enw cyntaf. Un yn y blaen, ac hefyd cofio mae llythyren fawr i ni'n defnyddio i ddechrau'r enw. Esboniwch pa mae gwyddonwyr yn defnyddio'r enw gwyddonol yn lle enwau cyffredin ar gyfer organebau. Dim ond un enw, mae'n yr un peth ar draws y byd osgoi dryswch. Mae hwnna'n un farc am un o'r rhain. Mae hwn yn dangos beth gallwch chi ddweud, gallwch chi newid y geirfa ac yn y blaen. A mae yna sawl enw cyffredin neu enwau gwahanol ar draws y byd, gallwch chi nodi hwnna hefyd am marc ychwanegol. So, dim ond un enw gwyddonol sydd ar draws y byd, ac mae hwn yn osgoi dryswch, yn gormod i ddweud, ond gallwch chi, a mae i osgoi dryswch oherwydd bod sawl enw cyffredin ar draws y byd. Drychwch ar y cwestiwn yma. Darllenwch y gwybodaeth a wna i ddangos y cwestiwn i chi ar y dudalen nesaf. Edrychwn ni ar y cwestiwn nawr. Dwi wedi rhoi y tabl unwaith eto, ond heb rhoi llun yr ysgyfarnog. Mae angen i chi ddefnyddio'r wybodaeth i gwblhau dosbarthiad ysgyfarnog yr Arctic. Pa ddosbarth byddech chi'n dewis? Beth yw'r enw genus a beth yw'r enw rhywogaeth? So os newch chi'r dosbarth gyntaf, ac wedyn fe nôl, fel bod chi'n gallu gweld yr enw unwaith eto.
Dyma'r llun unwaith eto, fel bod chi'n gallu gweld y nodweddion, ac hefyd dyma enw yr ysgyfarnog yr Arctic. Felly allwn ni edrych fan hyn am y tair ateb. Odych chi'n meddwl bod e'n bysgodyn, ymlusgiaid, aderyn, neu'n famolion, neu'n famol? Oce, wnawn ni edrych ar yr ateb. Os ych chi eisiau mwy o amser, gallwch chi gwasgu pause. Mae fe'n rhan o'r dosbarth mamolion, mae ganddo croen a blew. Ei genws, fel welwch chi fan hyn, yr un gyntaf, lepws, a rhywogaeth articus. Mae rhaid bod chi yn sillafu'r geiriau Lladin yn gywir. Gallwch chi gweld fan hyn bod yr arholwr wedi ysgrifennu hwnna. Gan bod nhw'n rhoi'r gwybodaeth i chi, mae disgwyl bod chi yn ysgrifennu nhw'n gywir o'r cwestiwn. Ac yr un fath o gwestiwn eto, ac un marc tro hyn. Ceisiwch chi ateb nawr. A ewn ati i ateb. Gallwch chi ddweud un o'r pethau yma. Maen nhw'n defnyddio'r enw gwyddonol oherwydd bod yn unigryw, yr un fath bob amser, derbyn, mae enwau cyffredin wahanol mewn gwahanol gwledydd neu ieithoedd, a mae angen gwrthod yr ateb yma. So peidiwch â dweud yr ateb yna. Sticiwch gyda y ddoi peth ni wedi sôn am. Dyn ni ddim yn gweud bod e'n haws i bobl neu haws i fyddonwyr. So mae dyn ni ymlaen i edrych ar addasiad. Sut mae'r aderyn yma fan hyn wedi addasu i'w bywyd? A sut wedyn falle allwch chi feddwl am ble byddai'r aderyn yna'n byw? Sut mae fe wedi addasu i ble mae fe'n byw, i'w gynefin? So mynd ni ymlaen. Mae angen i chi wybod addasiadau morffolegol ac ymddygiadol pethau byw, cystadleuaeth rhyngrywogaethol a mewnrywogaethol, a ffactorau sy'n effeithio ar faint poblogaethau. Felly ymyddasiad, nodwedd sy'n caniatáu i beth byw oroesi yn ei gynefin. Nodwedd sydd yn helpu i rhywbeth byw a cadw i fyw, ble mae fe'n byw. Mae fe'n gallu bod yn forffolegol, fel nodwedd ffisegol, cryfangau miniog, cuddliw, lliwau rhybudd neu blew trwchus ar gyfer ynysu. Neu gallai bod yn ymddygiadol mwyn osgoi amodau amgylcheddol anffafriol. Ni'n edrych ar sawl peth gwahanol fan hyn. Ymaddasiad a'r esboniad a enghreifftiau o anifeiliaid allwch chi feddwl am. Felly, ymaddasiad ymddygiadol fel gaeaf gysgu, cysgu trwy'r gaeaf. Mae hwn yn helpu anifeiliaid sydd yn gwneud hyn achos bod cyfradd curiad calon a tymheredd corff yr anifeiliaid yn gostwng. Felly, jyst dim angen gwmwynt o egni ar yr anifeiliaid o achos hyn. So mae'r anifeiliaid yn cysgu trwy'r gaeaf i osgoi tywydd o'r a ffrinderau bwyd, ac wedyn felly yn cadw egni at yr amser bydd na fwy o fwyd ar gael. Nido, mae'r anifeiliaid yn symud i hinsawdd neu ardal wahanol. Maen nhw'n symud i ddod o hyd i fwy neu gymar. Gallwch chi feddwl am rhai adar sydd yn wneud hyn, bod nhw'n dod nôl fan hyn dros yr amser haf. Felly edrychwch ar yr anifeiliaid yma. Sut mae'r anifeiliaid yma wedi addasu ar gyfer eu hamgylcheddau? Pa nodweddion sydd gyda nhw i helpu nhw i oroesi yn eu gynefin? Ewch chi ati ateb y cwestiwn a ddau nôl i siarad trwy'r rhain mewn rhyw funudau.
Meddyliwch am yr holl nodweddion gwahanol. Meddyliwch am hwn a hon a hefyd hwn. Gallwch chi hefyd edrych ar hwn. Na i rhoi'r ateb i chi. Ac felly, allwn ni edrych ar blew gwyn. Allwn ni nodi bod ganddo blew gwyn. Bod hwn yn guddliw, rhag ysglyfaeth ar yr eira a'r rhew. Haenau trwchus, felly allwn ni edrych fan hyn, yn fwy amlwg. Haenau trwchus o fraster a blew ar gyfer insuleiddio yn erbyn yr oerfel, meddwl am ble mae fe'n byw. A cymhareb arwynebedd arwyneb i gyfaint bach, felly faint o arwynebedd sydd ar gael am ei maint a bod e'n fach i lleihau colli gres. Meddyliwch nawr pan bod hi'n dwym chi'n eitha hapus bod eich breichau chi ar led ac yn y blaen, ac wedyn pan mae fe'n oer, i chi'n dechrau gwasgu am mewn i lleihau y maint o le sydd i gael i golli tymheredd. A felly mae'r arth wen yn siap eitha crwn fel bod yn cadw'r gres. Ni hefyd edrych ar ei glustia bach i osgoi colli tymheredd fan hyn hefyd. Fan hyn, mae ganddo drad mawr i stopio mynd mewn i'r rhew a'r eira. Ac yn edrych ar y camel, hefyd, fel bod dyw e ddim yn edrych fel ni i gymharu â'r trad yma, ond mae trad mawr gwastad i wasgaru pwysau ar y tywod, fel bod e ddim yn mynd mewn. Blew trwchus ar ben y corff ar gyfer cysgod, ond wedyn blew tenau, a dyna'r un pwysig, blew tenau sydd ganddo ar gweddill ei gorff i treial cael gwres allan. Fan hyn, mae yna llwyth o fraster, dyn nhw ddim yn llawn dŵr, maen nhw'n llawn braster, ac wedyn ddim llawer o braster unrhyw man arall ar y corff. Maen nhw fan hyn yn unig. Mae ganddo 2 set o fan hyn i osgoi cael tywod mewn yn ei llygad. Sori, na i newid hwnna pan gewch chi'r pwynt pŵer. Ond sut mae'r cactws yma wedi addasu ar gyfer ei hymgylchedd? Eisiau ni meddwl am planhigion hefyd. Sut mae'r planhigyn yma yn wahanol i rai arall? A sut mae fe wedi addasu ar gyfer ble mae fe'n bodoli? Fe ai ati i ateb y cwestiwn. Chi ddim yn gallu gweld ar y cactus yma'n glir iawn, ond ni'n gwybod bod ganddyn nhw spikes bach fel hyn. Ac maen nhw wedi lleihau o dail i fod yn denau ac yn fach i osgoi colli dŵr. Ac hefyd yn atal anifeiliaid rhag bwyta nhw fel bod nhw'n cadw'r dŵr tu fewn. Mae hefyd gyda nhw gwreiddiau, dyn ni ddim yn gallu gweld, ond gyda nhw gwreiddiau hir i fynd yn bell trwy'r tywod neu'r pridd i treial cael dŵr.
Maen nhw hefyd yn gwasgaru ar draws fel bod nhw'n gallu cael gwmynt y gallen nhw pan bydd yna dŵr. Edrychwn ni ar y cwestiwn yma nawr. So allwch chi fynd ati i ateb y cwestiwn a na i roi'r ateb i chi mewn munud. Byddwch yn ofalus gyda'r cwestiwn yma, dywyswch dwy nodwedd sydd wedi I labelu ar y diagram. Dwi ddim am I chi feddwl am pethau ychwanegol. Maen nhw eisiau chi edrych ar y llun, ar y gwybodaeth, a dewis dwy nodwedd, ac wedyn I esbonio sut mae pob nodwedd yn addasiad, sy'n golygu bod yn goroesi. Mae yna dwy farc, so doi peth a doi rheswm. A'n ati I ateb y cwestiwn. Dail bach, fel ni newydd sôn gyda'r cactus, dail bach a llai o ddŵr yn cael ei golli, neu angen llai o ddŵr, neu llai o ddŵr yn cael ei ddefnyddio. Does dim angen bod chi'n dweud pob un, ond ffordd gwahanol o ddweud yr un peth. Does dim hawl gyda chi, does dim hawl gyda chi ddweud dim dŵr yn cael ei golli o gwbl, neu dim colled dŵr. Mae angen bod chi'n dweud llai o ddŵr yn cael ei golli, neu bod angen llai o ddŵr, neu llai o ddŵr yn cael ei ddefnyddio. Dyna un marc, so dail bach a'r rheswm, ac wedyn pigau draen miniog fan hyn, fel wnaethon ni sôn am y cactus, nhw wedi ddod yn pigau. Pigau neu draen miniog ac amddiffiniad rhag llys y syddion, eu hatal stopio nhw rhag cael eu bwyta. Does dim marc ar gyfer dweud cyfeiriad at ysglyfaethwyr neu ysglyfau, achos bod ni'n canolbwyntio ar llys y syddion yn bwyta'r planhigion. Cas hadau ac bydde'r beth ych chi wedi sylwi, a atal neu stopio hadau rhag sychu allan, neu amddiffyn hadau rhag gwres, neu amddiffyn hadau rhag cael ei bwyta, yw'r marc, iawn? So, un am y nodwedd ac wedyn mae angen rheswm, mae angen bod chi'n rhoi hwn a'r rheswm am y marc. Does dim hawl dweud amddiffyn hadau heb gyfiawnhad. Edrychwch ar y cwestiwn yma, a wna I rhoi'r ateb I chi mewn munud. Ni ati I ateb y cwestiwn. Gwreiddiau planhigyn A yn fwy llydan, neu wedi lledaenu i'w gwsgwaru, yn fwy, yn agosach at yr arwyneb. Gwreiddiau planhigyn B yn fwy cul neu fwy dwfwn neu hirach. Hon oedd yn debyg i'r cactus. Mae gan planhigyn A gwreiddiau byr, mae gan planhigyn B gwreiddiau hir. Mae angen bod chi'n cymharu, iawn? Does dim hawl dweud mwy neu llai I ddod o hyd i'r dŵr. So mae gwreiddiau planhigyn B yn hir,
i ddod o hyd i dŵr. Maen nhw'n dwfnach fel bod nhw'n gallu treial ffeindio dŵr yn islawr yn y pridd neu'r tywod. Mae llwyth o wybodaeth fan hyn, chydig yn fwy cymhleth i chi i ateb, ond hoffwn bod chi'n darllen y wybodaeth yma nawr am ysgyfarnog yr atig, a defnyddio'r wybodaeth i ateb y cwestiynau sy'n dilyn ar y tudalen nesaf. So darllenwch hwn nawr, a fe ai draw i'r cwestiwn. Os ydych chi dal fod yn darllen, allwch chi gosgi pause nawr. Ond ni'n mynd i edrych ar y gwybodaeth yma. Mae fe'n bwysig iawn eich bod chi'n darllen cwestiynau yn fanwl a bod chi'n edrych ar y gwybodaeth maen nhw'n rhoi i chi. Mae yna lawer fawr iawn o disgyblion yn edrych ar rhywbeth fan hyn ac yn osgoi i ddarllen, ond bod angen falle yn y cwestiwn. Fel arfer mae angen. Mae ysgyfarnog yr arth yn byw mewn gwledydd gogleddol, lle mae'r hinsawdd yn oer. Ni'n dechrau cael syniad o falle beth mae fe'n edrych fel. Y disgwyliad oes yw 5 mlynedd, dwi ddim yn byw mor hir â hynny, ond hefyd yn hirach na rhywbeth fel hamster. Mae mas corff pob un yn 5 i 7 kg ac mae 20% o'r mas hwn yn haen o fraster. So eitha lot o'i bwysau yn fraster o dan ei groen. Chi'n dechrau meddwl falle am yr arth wen fan hyn, sy'n helpu lleihau'r gwres sy'n cael ei golli. Nhw angen cadw'r gwres mewn. Maen nhw'n byw mewn grwpiau mawr o tua 200 o unigolion. So maen nhw'n byw mewn grwpiau eitha mawr, lle bod yn werth gwybod hyn. Pam bydde rhywbeth yn byw mewn grŵp mawr? Ond ni wedi gweld fideos o'r blaen ble mae yna anifeiliaid falle sydd yn cael eu bwyta mewn grwpiau mawr. A maen nhw'n gwasgu at ei gilydd wrth gysgu mwyn cadw gwres i mewn. So mae'r rheswm arall i fod gyda'i gilydd bod nhw'n cadw gwres i mewn. Falle bod chi'n gallu meddwl am pengwiniad fan hyn. Mae ysgyfarnog yr Arctic yn bwyta eiron, brigau a mwsogol mewn. Maen nhw'n gallu eu cloddio allan o'r eira a'i traed cryf. Mae'n dod nhw trad cryf. Dim ond ychydig o rywogaethau eraill sy'n bwyta'r un bwyd ar ysgyfarnog, ond mae nifer o rywogaethau arall fel llwynog y blaidd a'r lyncs yn lladd ac yn bwyta nifer mawr o ysgyfarnog. Edrychwn ni ar y cwestiwn. Cwblhewch y tabl isod drwy ysgrifennu cywir neu anghywir ar gyfer pob un o'r gosodiadau am ysgyfarnog yr Arctic. Meddyliwch nawr a yw'r hyn yn gywir neu'n anghywir. A'i nôl am cwpl o eiliadau chi cael edrych unwaith eto rhag ofn bod chi wedi anghofio rhai ffeithiau. A nôl â ni i'r ateb. Felly, anghywir, cywir, cywir, anghywir. Mae pob ysgyfarnog yn yr Arctic yn byw am y leiaf na, dyna'r oes cyfartaledd. Ychydig o gystadleuaeth rhyngrywogaethol am fwyd sydd gan ysgyfarnog cywir. Does dim llawer iawn arall, does yna ddim llawer o rhywogaethau arall yn mynd am yr un bwyd. Ni'n gallu gweld fan hyn. Iawn, ychydig o rywogaethau eraill. Ac felly,
ychydig o gystadleuaeth rhwng rhywogaethau sydd yn digwydd. Mae ysglyfaethau yn effeithio ar faint boblogaeth ysgrifennog yr Arctic, cywir, mae haen o frastr o dan y croen yn codi tymheredd y corff nac ydy, mae fe'n osgoi colli gwres. A gallwch chi weld fan hyn, dwi wedi rhoi syniad i chi o sut maen nhw'n rhoi'r marciau yma. Os ydych chi'n cael y 4 yn gywir, chi'n cael 3 marc, 3 yn 2, 2 yn 1, a dim neu 1 hyd yn oed yn gywir, dim marc. Okay? Mae angen i chi treol cael yr atebion fan hyn. Gyda cwestiwn fel hyn, mae fe'n werth rhoi syniad mewn os nad ydych chi'n gwybod yr ateb, rhowch gynnig arni. Falle gewch chi fe'n gywir, a falle gewch chi marc ychwanegol. Cwpl o gwestiynau eto fan hyn, a na i roi rybydd i chi rhag ofyn bod chi eisiau gwasgu pause. A'i nôl i'r gwybodaeth, fel bod chi'n gallu meddwl am y cwestiwn yma. A hefyd, os gofiwch chi, dwi wedi dangos llun yn gynnau, ond na i ddangos i chi unwaith eto. So meddyliwch am y 2 cwestiwn yma tra bod ni'n mynd nôl i edrych. Fan hyn, maen nhw. Mae syniad i chi wedi tanlu'n allu. Dwi'n mynd nôl ychydig fan hyn, ond falle bod hwnna hefyd yn helpu chi i gofio beth mae fe'n edrych fel. Fe allwch chi weld y lliw o'r llun. Ac felly, ewn ni dros yr atebion. Bacteria, virusau neu protistiaid, fungi, pathogen, microorganeb yn gallu lledaenu trwy gyffyrddiad, neu trwy aerosol, neu trwy pryfed, neu hylifar corff rhwng yr anifeiliaid. Gan bod nhw'n agos iawn yn ystod yr amser cysgu, bod 200 ohonyn nhw efallai wedi cyfuno da'i gilydd i cadw gres, mae fe'n rhwydd iawn i lledaenu drwy gyffyrddiad. Ffwrdd trwchus i lleihau'r gres sy'n cael ei golli, a mae fe'n wyn, fel bod e ddim yn gallu cael ei weld. Chi'n weld yr ateb fyna. Adolygu. Mae angen bod chi yn cofio'r geiriau allweddol yma, a falle bod e'n werth i chi cael taflen waith neu taflen A4. Gallwch chi defnyddio diagramau neu jyst geiriau, ond mae angen bod chi'n mynd dros y gwaith a wneud yn siŵr bod chi'n cofio'r gwaith. Mae fe'n rhwydd mynd trwy llyfr neu trwy nodiadau meddwl dwi'n gwybod beth mae hwnna'n dweud, ond mae angen bod chi'n gallu dweud y gwaith ac wedyn byddwch chi'n gallu ysgrifennu'r gwaith. Ac felly mae fe'n werth cael nodiadau adolygu byr, bod chi'n gorfod defnyddio i roi'r gwybodaeth draw. So, bydden ni'n awgrymu defnyddio map meddwl neu pwyntiau bwled a rhoi geiriau allweddol lawr a gorfod rhoi'r ystyr neu falle rhai geiriau promptio i'ch helpu chi. Felly, bydden ni'n rhoi y gair dosbarthu, er enghraifft, a falle ar yr un salen bydden ni'n rhoi addasiad. Iawn, addasu. Bydden ni'n sôn fan hyn bod ni'n edrych ar 2 fath o beth i dosbarthu i ddechrau. Ni'n edrych ar y nodweddion ffisegol, iawn, chi'n cofio, a'r DNA. Bydden ni'n rhoi hwnna falle lawr os nad dwi'n cofio yn dda iawn. Nodweddion morffolegol
a DNA fan hyn. Byddwn ni hefyd, nodweddion morffolegol, falle jyst dechreuad fel hyn, jyst yna i hala ni feddwl, a wedyn fan hyn gallwn ni roi DNA. Wedyn ni angen cofio bod dosbarthu yn digwydd mewn i 5 deyrnas gwahanol, 5 deyrnas gwahanol, a bod angen i chi gofio'r 5 deyrnas yna. Falle wrth roi y llythyren gyntaf i gofio. Ni'n ffocysu llawer, mae rhaid dweud, ar anifeiliaid a planhigion, ond mae angen i chi wybod y 5. Mae angen i chi wedyn i gofio bod yna enw fainomaidd yn golygu 2 enw, gyda pob peth byw. So pob peth byw a 2 enw ar gyfer ei enw gwyddonol yn fainomaidd, a bod hwnna'n dechrau gyda llythyren mawr, sef y genws, a llythyren bach ar gyfer y rhywogaeth. Maen nhw hefyd yn cael eu ysgrifennu yn italic fel arfer. Mae angen i chi hefyd i gofio patrwm, teyrnas, ffeilwm ac yn y blaen. Ac hefyd wedi mae angen i chi gofio'r geiriau allweddol ar gyfer addasu a gallu defnyddio nhw ar gyfer pethau penodol. Iawn? Felly mae fe'n werth meddwl am ysgrifennu fel hyn, neu defnyddio map meddwl i roi'r gwybodaeth lawr mewn ffordd sydd chi'n gallu dilyn yn fanwl. Ac wedyn mae angen i chi ddysgu wrth sgriptio a mynd dros a dros beth ych chi wedi ysgrifennu, fel bod yr ateb yn rhwydd i ddod at yn ystod yr arholiad. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno heno. Bydd yr fideo yma ar Carlam Cymru gyda fideos gwahanol i helpu chi adolygu. Mae'r gwybodaeth heddi wedi dod o dysgu cyfunol, cybac, a gallwch chi hefyd defnyddio rheina, a mae yna lwyth o gwestiynau i chi ddefnyddio a i helpu chi i adolygu. Felly, diolch yn fawr iawn i chi. Hwyl. Hwyl fawr iawn i chi.